Aisling na Farraige the Siúd Húgan mar hóla má tócéite I ngacht an tabring lólói ag iomparúin harnas leibete mara Aisling na Farraige táir mé at Gaoithe Anáil ná brón Aisling na Farraige fanny mo Croí mar Solas Íri na tonta Tá mo Anam ag siúl cais gladaí ag isteach le do glór tiún agus singocht uile hegan tagan cuim negró arás ó Farraige bhlis mo bhriúlóid bhío tóg mé do glún sirí agus tábhaid dom fúsin sa seol atá istiúna Aisling na Farraige tóir mé leat Gaoithe Anáil ná brón Aisling na Farraige fanny mo Croí mar Solas Íri na tonta Iomlán na Síochána glína mo Croí agus gCnótaí marún dún le do glór Ceol Solas agus Solas Iomlán na Síochána fan le mi gcónaí mar Scáth
Croí Anáil a géisteach le fuaim na Gaoithe ag siúl coiseaban faoi Gealach tá gCnótaach tart leis dogach brú na tá istí Anam. Solas and Lae Nua brishen doratesh ag touched oiston Anam brona Mochri ag mushkal shalom agus ag lanun sto holas galay Solas and Lae Solas and Lae Nua quinny meslan agus lín mo Féileacán Tagaga mar brontanas Tagag noimed lan le Gaeltanas
agus leis an solas a hagan tagan bring Lae Nua Iarsmaí an tSolais a fanamh go dtúin I mo Croí ma chuich nersa Anama glenúin do Guth agus mathú do hiahan Iarsmaí an tSolais tar dom do tríar Iarsmaí an tSolais mo holas
ag Iomlán nach bhíochtar má Croí ag siúl fiad a bhreat ag éisteacht le dócheol siú Scáth na gCrann tar den de bhfuilnas Anam Guth Scáth na gCrann má threirsiú agus graing ag Scéal Ingach dúileach tá cuioine bhach Ingach géag tá go hórsa agus iad Scáth Anam sór agus ag breong Lloyd leis an Sped hador hataru na gloru na Réaltaí kain di Féileacán má Croí ag éisteacht lena agus I brion Lloyd fiadholas na siúríochta Rúna na Réaltaí tar don do seo agus conaí meslan san Iarsmaí Rúna na Réaltaí las mo bhealach le Solas na
Agus na Spiorad le Réaltaí le Solas agus tSolais do gCann an brona.
Gealach Village is Réaltaí Cion Fanlum Tríd an Síochána agus teir dom nearting ach go tí go srófid mi solas an Gealán na Réaltaí las mo bhFaoileán Chós ar is dums na huireann tSolais Gealán na Réaltaí Coille miswen nuair de hasíú mi na Gealán na Réaltaí las mo bhFaoileán tSolais dums na huireann tSolais Gealán na Réaltaí Coille miswen I do Solas Scáth an talamh dún Mo Croí agus isteach leis an bhfein agus mo Anam ag mothúd a gló Siúl gCnótaí teir dom dorún Fanny mo Anam go Geol Scaling ag tán Guoithe agus leather siúl tamesú ag siúl tríd an sol mistera
Agus mo Spiorad do Solas Croí tar dom do uithnis Fanny mo Croí go Ceol Croí mo Solas Siori agus mo gra Gealing Tá do scaling Réaltaí agus le do glór misteireas tagan Síochána go doin Agus tá dom do gCrann le do Solas Troí tar dom do cuines Fanny mo Croí go Ceol
gCnótaí mar Solas in don grorte seg tuairt trabhard an Anam coilte. Siúna Spiorad Iomlán agus sé do glór ceid me suinas. Siúna Spiorad mar grian amadí a glasar malach amala. Prosindar sa góisiún ag dúilt thar loch agus líomh glas. Marún oim sur na eislingi fanan sé ngach creepio. Spiorad so. Siúna Spiorad Iomlán agus sé do glór ceol me suinas. Siúna Spiorad mar rian amadí glasvar malach malala.
Solas Anam na Farraige the land Síochána legi Anam na Farraige Coille mislan Éire me Síochána canim go tiún agus leon an sé an spéir le Solas Amhrán na Síochána dogah Croí beo ag taft grond don.
Iaomlán do Solas agus mo Aonaigh muiscil leat Solas na mara tabir do bhanas Coille mé do glór siori Solas na mara mo Réaltaí agus mo go teo agus le do Solas tagan dochas a glonrú har a móthio. Solas glénach na tréig mé fanní mo chrí go do agus tá dom do níd le do seol na mara Solas na mara tabig lomnús Coille mé do glór siori Solas na mara mo Réaltaí agus mo go teo Ceol na bhFaoileán a ghlaoch tá na tonta Má Croí ag leanúintan Guth I ngahí til tSolais agus címan arsas na sperta Ceol na bhFaoileán tar dom do siúl e gompar me har Farraige móra Ceol na bhFaoileán coinní me slán mar thror dom o Spiorad cailte
Féileacán an tSolais a gceithil tustan tar glynn siún ficholas na gréine Idu Síocháin Iomdóchas agus Síocháin ach glúiseacht bheith Féileacán an tSolais tar méileat a do hí go tín a bhleidhis Féileacán an tSolais fannim mo Croí marún siúrí nach nini an huio Lasan tú an dorchadas is Ionan mar Réaltaí breise tríd na Scáth Idu glúiseacht tá ciúil agus Solas ag rincas agó Ó ein galbí gon spéir tredig mér do sí ein gléir agus tú dom finan sa ciúil atá is Ionad Féileacán an tSolais tar méileat e dul hí go tín a bhleidhis Féileacán an tSolais fannim mo Croí marún siúrí nach nimín híthe
tSolais dom Anam turshat Ceol na gCrann ach gibhag Canad lerún na Síochána Ceol na gCrann ach Croí bio ag triorús in tríd an dorchadas Tá na fréamach a dóinnig bhór ag ampar a cuioine ar sin siar na Gaeilge sínte suas sa spéir mar lama Gaoilge Solas Amhrán ar Éire de Síorad Sain do Ceol faoi Solas na Gealaí is siad ó Scáth Iomlán soimeas mar Líomhán do gCrann bio Ceol na gCrann ach gibhag Canad lerún na Síochána Ceol na gCrann ach Croí bio ag triorús in tríd an dorchadas Anáil na Coille ag líonam ó Croí le do gur dúin ag séide Mo Anam a Gaeilge leat go Síochána agus a siúl faoi do Scáth Anáil na Coille tair dom de Húnas fannim ó Croí go teo Anáil na Coille mo threabhar alinn agus marún glas is tiam Tá do seoling ach gearcfeach Tá do scéaling ach dúileog agus le do gcríoch tagann siad lein mhór istí Ó chuaimh is ná tríoc mé coinne méid ó siúl agus dóir dom do níirt le do síocháin siúrí Anáil na Coille táir dom do thuis fannim ó Croí go teo Anáil na Coille mo threabhar alinn agus marún glas
agus coinnig mé solas na Síochána. Agus nuair a hainam tú do seo, línan sé an spéir le Solas. Hatas agus tar domneacht sírí la do cholas siún cuine cuithe túr dom do húnas I do glória I massiúsa. Agus coinnig mé solas na Síochána.
agus má Anam ag canad leat. Amhrán na Réaltaí fanní mo Croí, tairrí dom do dreoir go deo. Amhrán na Réaltaí mo Solas Síochána, ag lonrúd ar an sol seo. Tá do siúling ag Solas ban, tá do rúns na Spiorad agus le do grút am é sir a Gealán na Scáth. Agus tar dom dur hí a hain le du cholas siúrí.